Bienvenue téléspectateurs aux pensées positives. Je m'appelle Azur et je viens de Nancy, une ville artistique. Le peuple aimant de France vous souhaite des jours paisibles comblés d'amour et d'harmonie. De par le monde, Victor Hugo est surtout connu pour ses romans populaires tels que Notre-Dame de Paris et Les Misérables, qui ont inspiré de célèbres films et comédies musicales. Mais c'est surtout dans sa France d'origine que Victor Hugo est aussi considéré comme l'un des plus grands poètes. Ce brillant esprit du XIXe siècle incarnait l'âme de l'époque romantique, un mouvement artistique et intellectuel qui mettait l'accent sur l'émotion et l'individualisme tout en glorifiant la nature. La poésie célèbre et prolifique de Victor Hugo est en effet pleine de sincérité et d'éloquence, tout en étant techniquement magistral dans ses rimes et sa mesure. Ses vers sont aussi ce qu'il appelait un écho sonore de son époque, abordant les questions politiques et sociales de son temps. Ses autres poèmes sont hautement philosophiques et spirituels. Les paroles de Victor Hugo ont avant tout le pouvoir de toucher l'âme du commun des mortels. C'est pourquoi il est, encore aujourd'hui, chéri comme un héros national et nombre de rues en France portent son nom. Aujourd'hui, nous aimerions partager avec vous des poèmes spirituels de Victor Hugo. Les Feuilles d'automne, qui fut publié pour la première fois en 1831, est un recueil de poèmes de Victor Hugo. Nous vous présentons à présent Dictée en présence du glacier du Rhône, tiré de ce livre. Souvent, quand mon esprit riche en métamorphoses flotte et roule endormi sur l'océan des choses, Dieu, foyer du vrai jour qui ne lui pointe aux yeux, mystérieux soleil dont l'âme est embrasée, le frappe d'un rayon et, comme une rosée, le ramasse et l'enlève aux cieux. Alors, nuage errant, ma haute poésie vole capricieuse et sans route choisie, de l'Occident au Sud, du Nord à l'Orient, et regarde du haut des radieuses voûtes les cités de la terre et les dédaignant toutes, leur jette son ombre en fuyant. Puis, dans l'or du matin, luisant comme une étoile, tantôt elle y découpe une frange à son voile, tantôt, comme un guerrier qui résonne en marchant, elle frappe d'éclairs la forêt qui murmure, et tantôt en passant rougit sa noire armure dans la fournaise du couchant. Enfin, sur un vieux mont, colosse à tête grise, sur des Alpes de neige, un vent jaloux la brise. Qu'importe, suspendu sur l'abîme béant, le nuage se change en un glacier sublime, et des 1000 fleurons qui hérissent sa cime fait une couronne aux géants. Comme le haut cimier du mont inabordable, alors il dresse au loin sa crête formidable. L'arc-en-ciel vacillant joue à son flanc d'acier, et chaque soir, tandis que l'ombre en bas l'assiège, le soleil, ruisselant en lave sur sa neige, change en cratère le glacier. Son front blanc dans la nuit semble une aube éternelle, le chamois effaré, dont le pied vaut une aile, l'aigle même le craint, sombre et silencieux. La tempête à ses pieds tourbillonne et se traîne, l'œil ose à peine atteindre à sa face sereine, tant il est avant dans les cieux. Et seul à ses hauteurs, sans crainte et sans vertige, mon esprit, de la terre oubliant le prestige, voit le jour étoilé, le ciel qui n'est plus bleu, et contemple de près ses splendeurs sidérales, dont la nuit sème au loin ses sombres cathédrales, jusqu'à ce qu'un rayon de Dieu le frappe de nouveau, le précipite, et change les prismes du glacier en flots mêlés de fange. Alors il croule, alors, éveillant 1000 échos, il retombe en torrent dans l'océan du monde, chaos aveugle et sourd, mer immense et profonde, où se ressemblent tous les flots. Au gré du divin souffle, ainsi vont mes pensées, dans un cercle éternel incessamment poussé, du terrestre océan dont les flots sont amers,
Comme sous un rayon monte une nuée épaisse, elles montent toujours vers le ciel et sans cesse redescendent des cieux aux mers. Les spécialistes ont considéré Les Chants du crépuscule de Victor Hugo comme importants sur le plan culturel car ils font partie de la connaissance de base de la civilisation. Nous vous présentons à présent le prélude aux Chants du crépuscule tiré de ce livre. De quel nom te nommer, heure trouble où nous sommes? Tous les fronts sont baignés de livides sueurs. Dans les hauteurs du ciel et dans le cœur des hommes, les ténèbres partout se mêlent aux lueurs. Croyance, passion, désespoir, espérance, rien n'est dans le grand jour et rien n'est dans la nuit. Et le monde sur qui flottent les apparences est à demi couvert d'une ombre où tout reluit. Le bruit que fait cette ombre assourdit la pensée. Tout s'y mêle, depuis le chant de l'oiseleur jusqu'au frémissement de la feuille froissée, qui cache un nid peut-être et qui couve une fleur. Tout s'y mêle, les pas égarés hors des voies qui cherchent leur chemin dans les champs spacieux, les roseaux verts froissant leurs luisantes courroies, les angélus lointains dispersés dans les cieux, le lierre tressaillant dans les fentes des voûtes, le vent funeste au loin au nocher qui périt, les chars embarrassés dans les tournants des routes, s'accrochant par les cieux comme nous par l'esprit. La mendiante en pleurs qui marche exténuée, celui qui dit Satan ou qui dit Jéhovah, la clameur des passants bientôt diminuée, la voix du cœur qui sent, le bruit du pied qui va, les ondes que toi seul, ô Dieu, compte et nomme, l'air qui fuit, le caillou par le ruisseau lavé, et tout ce que, chargé des vains projets des hommes, le soc dit au sillon et la roue au pavé. Et la barque où dans l'ombre on entend une lyre qui passe et loin du bord s'abandonne au courant, et l'orgue des forêts qui sur les monts soupire, et cette voix qui sort des villes en pleurant. Et l'homme qui gémit à côté de la chose, car dans ce siècle, en proie au sourire moqueur, toute conviction en peu d'instants dépose le doute, lie affreuse au fond de tous les cœurs. Et de ces bruits divers redoutables ou propices, sort l'étrange chanson que chante sans flambeau cette époque en travail, fossoyeur ou nourrice, qui prépare une crèche ou qui creuse un tombeau. Nous vous présentons à présent la seconde partie du prélude tiré du livre Les Chants du crépuscule de Victor Hugo. L'Orient, qui voyez-vous, poète? Tournez vers l'Orient vos esprits et vos yeux. Hélas, ont répondu leurs voix longtemps muettes, nous voyons bien là-bas un jour mystérieux. Un jour mystérieux dans le ciel taciturne qui blanchit l'horizon derrière les coteaux, pareil au feu lointain d'une forge nocturne, qu'on voit sans en entendre encore les marteaux. Mais nous ne savons pas si cette aube lointaine vous annonce le jour, le vrai soleil ardent, car, survenu dans l'ombre à cette heure incertaine, ce que l'on croit l'Orient, peut-être est l'Occident. C'est peut-être le soir qu'on prend une aurore, peut-être ce soleil vers qui l'homme est penché, ce soleil qu'on appelle à l'horizon qu'il dort, ce soleil qu'on espère est un soleil couché. Téléspectateurs bienveillants, nous apprécions votre compagnie pour les poèmes spirituels choisis de Victor Hugo dans Paroles de sagesse.